Muy buenas a todos chicos, este es un nuevo video para mi canal de José Kulki, que no sé si cambiarlo, pero como ven aquí tenemos el Editor, que les dije que es una aplicación para cambiar cualquier tipo de aplicación, también como Messenger, que no tenga audio, para cambiar tu música que tú quieras. Como ven aquí vamos con otro Geometry Dash, y voy a mostrar un estreno de mi próximo video a mi canal, que bueno, esto ya me la pasé, que es esta. Qué raro, viene. Y está ahí, ya no regreso lo que se había lajeado. Como ven, mi música de Geometry Dash que le puse por el APK Editor fue esta. Esperen. Shake for what shake, I'm throwing these Emirates in the sky. Spinning this hustle slumber, make them piece the M-O-N-E-Y. I love my bitches, South bitches. Como ven, cuando muero suena un sonido. Y estoy pensando usar el APK para poner una música sad cuando muero. Así, dentro de un rato volvemos para poner esa música sad. Bueno chicos, lo intenté, pero no se pudo, casi lo voy a descargar por PC. Así, de un rato volvemos. Como ven, ya le acabo de instalar la canción al celular para poner la Geometry Dash a la vez que morimos. Como lo comprobamos, entremos a carpeta, música. Aquí está. Estoy intentando poner el Geometry Dash. Lo único que tenemos es la PK. Ponemos esto. Ahora busquemos las muertes. Ya, aquí está chicos. Vamos acá. Vamos aquí y busquemos nuestra canción. Me imagino que está. Ahora pongamos de nuevo el Expro. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Aquí está. Ahora tengo que poner guardar y se está procesando. Bueno chicos,
Haré un pequeño corte para que así a ustedes no se les vea aburrido. Ya chicos, ya se instaló, bueno, ya se explicó. Como les dije en el otro video, pongan instalar, no cerrar ni desinstalar. Llegar a esto. Bueno chicos, ahí nos vemos en el Geometry Dash. Chicos, tenemos un problema. Lo he probado, funciona, pero tenemos que ponerle para que no se repita la muerte, o sea, así miren. Chicos, pruébenlo ustedes. Ustedes van a decir, pero parece bien, claro, pero ¿qué pasa si vuelve a morir y aún sigues así? Lo vieron. Ahora pasémonos a un nivel rápido. Bueno chicos, espero que les haya gustado y no se olviden de darle un like, suscríbanse y activen la campanita. Bueno, chicos, adiós.